Oke, selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua yang mendengar video ini ya, ataupun yang menonton video ini. Oke, sebenarnya saya terdetik untuk bercakap ataupun seterdetiklah untuk mengulas sedikit berkaitan dengan cara berkempen daripada mana-mana parti lah. Saya tidak menyebut mana-mana parti. Cuma ini membuatkan saya tergerak hati saya untuk bercakap tentang isu ataupun tentang bahan ataupun tentang modal di dalam campaign itu. Oke, di sini apa yang ingin saya kupas di sini ataupun apa yang ingin saya perkatakan di sini adalah berkaitan dengan isu nih ataupun bahan ataupun perkara-perkara yang ingin disampaikan kepada rakyat. Oke, saya sebagai seorang rakyat sebenarnya saya bukan mau dengar tentang pribadi calon lain. Saya tidak mau dengar calon lain bilang, oke, jangan undi calon ini begini. Oke, itu saya sebagai rakyat, saya tidak mau dengar. Kalau itulah perjuangan kamu untuk menjadi calon, bagus, berhenti, jangan jadi calon. Dan penyokong juga, kalau itulah yang kamu mau canang calon kamu, bagus kamu berhenti. Karena kalau calon kamu menang, kamu tidak akan dapat apa-apa. Maksudnya di situ bukannya perkara-perkara yang baik yang akan diterima oleh rakyat, tapi perkara-perkara yang mungkin kurang baik. Oke. Jadi, saudara-saudara sekalian, kawan-kawan yang berminat untuk berkempen nih, apa yang perlu kamu lakukan ataupun kalau boleh lah, terutama sekali apabila berkempen di kawasan kampung, kawasan-kawasan yang di pedalaman, yang mana mereka ini satu tidak ada internet, dan kadang-kadang ada di kalangan pondok-pondok kampung yang di kawasan pedalaman ini kan langsung tidak tahu tentang perkembangan politik di Malaysia nih. Dan mereka hanya mendengar daripada orang ke orang. Dan kadang-kadang mereka ini apabila dalam musim politik baru dorang tahu tentang politik. Musim Covid dorang baru tahu tentang Covid, sebab mereka ini tidak ada maklumat yang macam kita terima sekarang ini, yang mana kita terima ini adalah melalui isu media sosial, iya. Tapi mereka ini tidak. Jadi, apa yang kita boleh lakukan di sini adalah kita jangan racuni pikiran mereka dengan pribadi calon lain, pribadi manusia lain, pribadi insan lain. Kalau boleh jangan. Dan satu lagi, jangan tabur janji kepada mereka yang tidak relevan. Yang tidak relevan. Contohnya lah, kampung itu sudahlah kampung pedalaman dan bersungai ataupun kawasan yang boleh dikatakan jauh. Jangan pula janjikan mereka dengan kemudahan-kemudahan yang kurang relevan. Jangan elakkan begitu, sebab rakyat ini akan mengharap dia akan mengharap, sebab dia orang bilang ini calon boleh buat begini. Tetapi apabila sudah ada keputusan siapa yang menang, dan jika sekiranya calon yang kamu canang-canang dengan perkara begitu tidak dapat buat apa-apa, tidakkah itu boleh dikatakan sebagai memperbodohkan rakyat ataupun memperbodohkan orang kampung itu? Kita pikir sendiri.
Kita pikir sendiri, jika sekiranya yang berada di kampung itulah keluarga kita sendiri, ataupun kita berada di tempat itu sendiri, bagaimana perasaan kamu? Jadi itu kita punya kita punya, kalau boleh adab lah, bagi saya adab dalam berkempen ataupun adab dalam berpolitik sepanjang kempen inilah. Yang paling saya tidak suka lagi apabila mengatakan bahwa ini orang dia begini hal pribadi lah. Oke. Ini adalah perkara yang bagi saya sangat-sangat tidak relevan. Bagi saya bukan lagi tidak relevan, tapi tidak adab lah saya rasa. Pribadi itu orang, itu hal dia, itu hak dia. Jangan sebut, jangan cakap. Tapi kalau boleh, kempen ini sebenarnya kalau kita ada tengok lah, kalau kamu yang berkempen ini ada tengok lah. Kalau di ES, Amerika Syarikat atau negara-negara Barat, kempen dia kita nampak dia banyak jenis, tapi dia ada dia lebih proporsional. Maksudnya dia orang ada debat yang sihat. Kemudian dia orang ada debat di mana-mana, pelantar yang sesuai. Itu dia orang. Dan mereka coba menjaga beberapa isu tuh supaya tidak menjadi satu isu lain lagi. Itu dia orang. Tapi apa yang saya lihat kita di sini nih, saya boleh katakan yang ada beberapa, bukan semua, ada beberapa ahli politik kita nih yang berkempen, tapi selalunya banyak kepada penyokong lah. Kalau calon ini ada segelintir, tapi kebanyakannya penyokong dia lah. Dia menghentam pribadi, menghentam itu, menghentam ini, ya. Jadi itu bukan cara berkempen. Tapi coba kalau kita berkempen kan, kita bagi penjelasan, jelaskan tuh manifesto, jelaskan satu persatu, dan bagi pembuktian yang mana benda tuh boleh dilaksanakan. Jangan hanya bilang yang oke, ini manifesto kami, kita boleh buat begini, kita akan buat ini boleh, kita buat ini, kita buat ini. Tapi selama ini refleks balik, pernahkah kamu turun padang? Pernahkah kamu punya calon itu melihat rakyat sebelum ini, ataupun dia hanya muncul pada waktu pilihan raya? Jadi itu yang kena jelaskan. Jelaskan satu persatu. Kalau contohnya manifesto ini, macam mana kamu boleh laksanakan? Dan contohnya di mana kamu laksanakan? Nyatakan itu, bagi tahu itu. Bagi ahli-ahli politik yang sudah sedia ada, calon-calon yang memang sudah sebelum ini sudah menjadi calon, refleks balik tuh diri, refleks balik. Kalau rasa-rasa ada yang tidak terlaksana sebelum ini, bagi tahu rakyat, disinilah tempat ataupun disinilah peluang kau kena jelaskan kepada rakyat, kenapa kau tidak boleh buat, kenapa tidak kenapa tidak terlaksana. Disinilah peluang kamu jelaskan. Bukannya mau tabur janji baru lagi. Sudahlah, janji sebelum ini belum ada, mungkin ada beberapa yang tidak terlaksana, mungkin ada juga yang terlaksana. Lepas itu tabur lagi janji baru lagi. Ingat, ini adalah peluang untuk memperjelaskan kenapa yang janji sebelum ini tidak berlaku. Bagi tahu orang, bagi tahu rakyat, jelaskan. Bagi yang calon baharu pula, kena bagi tahu. Jangan kutuk. Dia tidak dapat buat ini, tidak boleh buat ini, tidak dapat buat ini. Ya betul. Tapi sekurang-kurangnya kita kena respect sama calon yang pernah memegang itu, karena mereka ini sudah berada dalam pentadbiran sebelum ini. Jadi mereka tahu kenapa tidak berlaku ini, kenapa tidak jadi ini. Jadi sebagai calon baru, jangan dulu menghentam penyokong jangan lu hentam. Lihat dulu, dengar dulu.
Ah, dan kalau boleh, coba cari isu yang lebih membina, cari isu yang lebih orang bilang lebih meyakinkan kepada rakyat. Contohnya saya, kalau dia bilang oke, kalau undi kami, kamu akan dapat begini begini begini, tapi saya akan pikir dulu. Saya bukan termakan kepada apa yang mereka janjikan, tapi saya mau lihat progres itu. Saya mau lihat macam mana kamu capai itu. Nah, itu saya. Jadi apalagi kepada orang kampung. Jadi kalau dengan orang kampung nih, kalau boleh kita jelaskan sebaik-baiknya. Apa namanya, orang bilang yang bawa pikiran ataupun minda orang-orang kampung ataupun pengundi ini ke arah yang lebih baik. Bagi tahu orang yang kamu itu adalah calon yang terbaik, bukannya calon yang memperburukkan orang lain, memperkecilkan orang lain. Tidak. Kamu kena bagi tahu adalah kamu adalah calon yang terbaik. Nah, jadi itu perlu kena ingat. Jadi kawan-kawan yang mau berkempen itu, ingat ya kawan-kawan, apabila kita berkempen, kita ini kempen tetap kempen, tapi kalau boleh jangan sampai saudara hilang, anak hilang. Jangan. Kita berkempen secara sehat. Jangan sampai memorak-porandakan. Itu bukan tujuan kempen ya. Itu bukan tujuan kempen. Bendera-bendera apa namanya, banner-banner ke apakah spanduk-spanduk yang disimpan jalan raya itu, dia tidak mengganggu apa-apa. Kalau benci pun jangan kacau, dia tidak mengganggu pun beras kamu di rumah. Jadi biarkan dia di sana. Cuma kalau mengganggu jalan raya, itu lain cerita lah, itu kita boleh alihkan lah, tapi bukanlah dibuang, alihkan. Jadi itu juga boleh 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 memberikan kita satu keamanan. Janganlah pula ditendang-tendangnya, dibuang-buangnya, bendera di apanya, janganlah juga. Dan kalau kalau berkempen di kampung pun, kalau saudara kita tidak menyokong parti yang kita sokong, kita jangan paksa. Siapa yang kita mau sokong ini sebenarnya adalah hak pribadi. Ingat itu, hak pribadi pengundi. Tidak ada paksaan. Siapa dia mau pilih, itu hak dia. Jangan paksa. Jadi kalau contohnya kau mau berkempen sama dia, kalau dia temakan kau punya kempen, oke lah, itu satu kebijaksanaan satu kebijaksanaan bagi kau macam mana ambil dia lah. Tapi kalau kita sudah kempen dia ataupun kamu sudah kempen dia, tidak boleh juga dia mau juga ikut pilihan dia sendiri. Jangan paksa dia. Biar dia buat pilihan dia sendiri. Bagi dia buat pilihan dia sendiri. Biarkan. Jangan sampai bermarah, jangan sampai bergaduh, jangan. Elakkan yang gitu. Sebab kita ini habis campaign, habis PRU, ingat. Kalau dengan saudara, bila sudah ada apa-apa masalah, dengan saudara jom kita cari, dengan keluarga jom kita cari. Jadi ingat itu, ingat betul-betul tuh. Jadi jangan sampai putus kawan, putus sahabat. Dan sampai saya dengar yang kan pasal campaign nih, sampai yang anak beranak pun dapat tengok bah. Jadi lah ya, kita pikir sama-sama lah. Jadi saya coba rumuskan di sini apa sebenarnya ingin saya perkatakan pada hari ini. Itu adalah berkaitan dengan kedamaian sebenarnya, keamanan sebenarnya. Keamanan. Kita ini negara berdemokrasi. Kita ini adalah negara yang aman. Jadi kalau boleh kita coba didik diri kita supaya lebih berdisiplin lah, lebih beradab dalam dalam berpolitik ataupun dalam berkempen lah ya. Jadi saya rasa mungkin itu saja untuk kali ini. Ini sekadar luahan ya, Jadi apapun
Kalau tidak setuju dengan apa yang saya luahkan di sini, abaikan saja, abaikan saja. Sebab saya tidak menyebut nama kah, apakah saya tidak menyebut sebab saya ini bebas, saya tidak berpihak kepada mana-mana, tapi saya ada pilihan sendiri. Begitu, saya ada pilihan sendiri. Jadi harap perkara itu ada dalam diri kita masing-masing lah. Siapa kita sokong, hak balik dah. Oke. Jadi kita sama-sama lah menjaga kita punya kestabilan, keamanan ya. Kalau boleh janganlah sampai ada yang pemarong-marong lah kan. Oke, jadi rasanya mungkin itu saja. Kita jumpa lagi sebelum PRU nanti lah. Untuk kamu tahu ada ulasan lagi yang perlu saya luahkan. Oke, itu saja. Makasih. Jadi semoga sehat-sehat semua ya. Jadi berkempen lah dengan sehat ya. Oke, makasih.